Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Sizga Koreya va Qonunlar, Erkin Osiyada radiosi to'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda bu bir hafta jarayonida Uyg'urlar haqida berilgan bir qism muhim xabarlarimizni aslitib o'tdik. Ekran. Qarmoydagi ishsiz qolgan farzandlarning xizmat masalasini hal qilishni talab qilib, Beijingga arizga bog'a ayollar Qarmoyga majburi qaytarib ketilgan dedi. Biroq arizdorlar Qarmoyga qaytib kelib doimlik namoyish qilding. 6-й июн күні дайырлы 500-дің артық сақчы, қораллық сақчы, дөләт амаллық әтірді қадымларыны чықырып, намайышчыларыны зорлық білі тақты бәткен. Зұлпия әсән арзүгіл құнақынды сымдық ішкі аялы сақчылар тәрбілін ұрып ярландырылған. Әрзіздарладың Дүлбар ғанымның ашқарылышчы бір қысым атаныла, әр күні өкімет бейнасалдығы топланып, дауымлық наразылық білдірмектекен. Uyghur Abdunum Rayon'un reis Nurbekri Khutan'ın Kiriye Naist'in kegen bir devagerini kubul kılıp, Khanzu'a küçü yetmeydiğanlığı. Bırak Уйғур кадрны жазалап беришкә курбытыдыганлыгын белдергән. Мәлел булышчы 2008 елдагы Керея Наисның базарлык партия ком секретары Лирунг Мәмтмин Мәттөхти исемлек уйғур диеп кәнне урып мәйәп кылып койган. Буның белән аның дадсы Раҗәп Мәттөхти үрәмчек кадәр арз кылып У 2009 елның 11 айында Нурбәхр белән көрешү фурсатына эрешкән. Бирақ Нурбәхри аның арзы ахмайдыганлыгын

Кашҡанның Поска районыһыҙҙан бер уйғыр аял, бундағы агаһландырыш Кашҡанның һәр йөрөҙҙә кенәшеп ҡалғанлығын әсҡерттеп, майҡатчалаш пунктыҙағы чектеле мәсәләбҙән өҙөнең яңа алған автомобильн һетып үтүгә мәжбүр булғанын белдерди. Дөнья уйғыр ҡурылтыһы Хитаенның ҡәтилдә йөрөтүгә ҡайтҡан уйғыр али мәктәп оҡуучыларының һәр китәгә чектеле ҡойып атҡанлығын

Әһвалдың хәбәрдар кишләрнең билдирүсчә, әслдәки көне мәсҗид орныгы сейленә торган бу мәсҗидкә хөкүмәт һич кандай акча чыккамыган. Мәсҗид фаҡат ихласмен му슬манларның иянесе белән курылыш башлагын. Даирлә уйғур иләдә мәсҗид курылышының көлеме һәм аның шәклегә изчил чаклым қойып кигән. Чөң көлемлек һәм аһәмәтлек мәсҗид курылышларын Möhtərm televiziyəküyüçdə yuqurda Arkinasiya Radiosu və Televiziyasının abdil xəbərlər proqramına gəldiniz. Gələrə abdə görüşkçə aman büğəsiniz. Xeyrə xoş. Xayrı xoş.